Початком юнија организована работна акција розчистување згорениска, дзе робело около 30 волонтеров, потим 20. јунија организована молба, шалување и вилјивање фундаменту, а прешлого тижња, пијаток и соботу организована акција мурување мурох. Наша акція, як і то що вам говорила, що подрозуміє, вола ще помогні ближньому своєму. Першу часть акції, яку ми робили, збирали ми матеріальну pomoć повалалja. Znači, u budavateljnim materijalu, u penježu, da skoro sam to ušvarela, ta ponovim jeszcze raz, zbierali sme još mihi. Znači, važno nam bilo, żeby nas ljudi u tim potrimali i mušim pripoznati, že sme nazbierali posle ovog majstroh penjež, za ktorým môžeme dojsť vybudovať čižmorovým dom po ploču. Думам, že to nie mali penjež u nješkajši čas, bo všetky známe, že jaký češki čas si nješka. 100 месецинци потримал и думаме, že dobijeme od tih 200 pitanih nejakú polu, že by sme došli hodjem ploču ohabeli, a keď nie i polovku tej zakricovej konstrukciji. Nazbierane 210 000 dinari, ale akcija še predlužuje i kto može, najše priključi. Облаки и звери, кухња и постели уж набавени. Хиби мебель, а за плочу, за крице и инсталации потребни išće nazberati sredstva.